Oke, welcome. Adakah? Adalah. Appitangngi gare Yulfae. Teko pole mbe engka denre Yulfa koro cuali. 52. Nanti besok, besok kila, besok, besok itu. Salam Bone, salam. Tellona Alex. Bisa tadi bocil. Iya, komangi, komelle. Sabar. Salam dari Malili. Halo Malili, selamat bergabung. Jangan norek. Gak baju. Ye, ye. Jelas. Cari host yang lain untuk melibatkan cepat, oke. Yang dari Soppeng, yang dari Wajo, welcome semuanya. Yang dari Kota Parepare, selamat bergabung. Jangan lupa tap-tap layar ki dolo sapo, oke? Sari Bedul, oke, welcome. Yang dari Cilellang, welcome. Salam dari Palopo, salam. Bellawa, oke, halo Bellawa. Impianku malam ini kan ku. Game ini kan dari situ apa lo? Desi pake P Ambon, Desi. Ya, si cocok, P ditappaku, guys. Tidak ada yang baku cocok. Maccolo ni. Yo, maccolo si. Semuanya kamu sekarang atau Ulu Galung, halo, Ulu Galung, Ulu Galung, Ulu Galung. Ya, dari Tarakan, halo. Salamku sama bapakmu, Pi. Oke. Candi aja, welcome. Sapa ka dolo, Bone? Iye, halo, sappo. Tanya epe iye, mappakku metto iye kasi. He, simula jaji depa ga epe dupake he. La ilaha aku. Muaseng ni pake epe. Maccolo. Dandi, thank you. Mencari cewek memang mudah, batal. Bambang. Salam dari Bambang, Barambang, Barombong. Maccolo ingena maccolo, de naccolo i mabbusani. Matanna Ambo Nai naseng siko pake pe iyo. Tenyepe mappakku metto iye. Jam berapa episode 52 besok Ambo Nai? Subuh besok, subuh, subuh. Engka si Pandi maccolo. Mamu lecce, mamu dek. Made melo ko kero Pandi. Coba ku mapeddi ati. Makko to iya ambe. Lebih usalai. Belum mau masuk ri Parham. Sappaka pangelli anu he, sappa to kesingka to malomo dalle'na. Sarapang jolo paimeng iye Bunda Uci, terima kasih banyak. Purana minutteng. AM Project, welcome. Asdarnia Kasih, welcome. Jangan lupa ceria di pagi hari ini, sappo di. Ceria, malessiki senyum pada rupa tau, karena senyum itu adalah ibadah. Aja kasi macemperu tappamu, cennya gana mabela dalle. Iya, ada juga laguna anu Senyum Membawa Luka, laguna Meggy Z. Halo Hendra Bogel, Asdar, Maros hadir paimeng iye. Maros menyapa Bang Asdar. Ayo bantu di tap-tap layarnya, kasih tembus 10.000 tap-tap layarnya sappo. Anwar Uni, welcome. Amporo, assalamualaikum guys, orang Tampang datang lagi paimeng. Iya, Amporo. Orang Tampang, paimeng mabbalu cabu-cabu ki, dena kasi wabbalu cabu-cabu. Pangkamma masuk ambone, lo kasi maggappo di warukku. Ye, igala kira-kira lo tanggung jawaki. Na cennya ganna kasi mappika mappatotto, mappika mabbuka usaha. Cennya ganna kasi ambone. Lo ke makkasolang, weh. Labe gitu. Halo Sungai Nyamu, welcome. Yang ada di Nunukan, Asdarnia Kasih, welcome. Selamat bergabung ki. Oh, Polit, Alexa, Angela, welcome. Bantu tap-tap layarnya, bagikan, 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 bagikan. Jangan lupa tersenyum, jangan lupa bahagia, karena senyum itu adalah ibadah, sappo. Ayo, terbangkan, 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 terbangkan. Hadir dari Kalimantan Timur, iye, Bang Idris, Tobone, welcome. Anak ketiga, anak keempat, anak kelima, welcome manekki sappo-sappoku. Terima kasih banyak tap-tap layarnya, semangat ki di pagi hari, selamat beraktivitas. Oh, Pak Andi, meleto moto Pak Andi, balawe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Arga. Anak ketiga, waalaikumsalam, Pak Imang. Satu tambah satu, siaga Pak Imang? 11, amporo, padiaga sama denganna. Weh, Rosi Dewati, welcome. Terima kasih banyak tap-tap layarnya, Bunda Ahmad Pajar, selamat bergabung. Jangan lupa di-follow ki, saling tangkap ki sappo di. Cabu paiga tolena, wa, makketu paiga tolena, iya kasi de tu, iya pako mellika cabu-cabu, lolo pabeluna, cenyaga na mellika anu cabu-cabu, cenya mabbui, pole kormato. Oh, sala si. Wah, 11, sala si gere naseng amporo. Weh, kamase. Halo, Ahmad Rizal Paradisti, Kalimantan Timur, selamat bergabung. Ayo, amporo, bantu di tap-tap layarnya, bagikan, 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 bagikan. Kenapa kita pindah ke sebelumnya? Karena di situ jalan ceritanya beda lagi, bosku. Suka-suka saya, terima kasih banyak, Ade. Selamat pagi, Pak Iman. Salam balik, selamat pagi juga, Rafa. Adek Rafa, tunjukkan pesonamu di pagi hari, Adek Rafa. Oh, pakai akun, welcome. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, anak ketiga. Selamat bergabung. Jangan lupa sarapan di pagi hari ini, sappo-sappoku, sebelum berangkat kerja di. Ye, anak ketiga, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo bantu di tap-tap layarnya dulu, sappo. Bantu di tap-tap layarnya, baru dibagikan, bagikan. Erik Samsung, Akbar Julianto, Adek Rafa, terima kasih banyak tap-tap layarnya. Ye, Erik Samsung. Jangan lupa dibantu di tap-tap layarnya, sappo-sappoku di. Apana tu engka episode 52, Pak Imang? Sementara proses editing, Bang Madi. Jangan lupa diterbangkan. Rijal Anugrah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, nama kamu? Bulukumba. Halo, Bulukumba. Pak Imang ucapkan dulu. Ulang tahun, ulang tahun. Ulang tahun ki dolo, arsi asenna Pak Imang nureku kesina DJ Putra. Iye, Polit. Ulang tahun si kesi anu, Arsa. Selamat ulang tahun buat Arsa. Arsa yang ada di Jayapura, semoga panjang umur, berkah selalu, sehat selalu ki. Semoga menjadi anak yang soleh soleha, Dan dengarki nasihat orang tuata adekku di, yang penting sukses ki selalu di tanah. Allahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Weh, de gaga kasi suaraku, cappu suaraku. Weh. Halo, Mbak. Oh, Mbaknya sudah sholat subuh, baru sholat duha dua rakaat. Masya Allah. Berkah selalu ki, panjang umur, dan semoga dimudahkan segala rezeki kita. Moki besok ke Belawa? Iye, insya Allah. Insya Allah, tunggu kedatangan kami di Belawa, sappo di. Hula-hula, welcome. Depa tu paimeng, iye Bang Budi, mele ka kesina Bang Budi. Mau mempekang, Mbak? Tak usah mempekang, Mbak, ya, karena Mbaknya mau lagi konsentrasi dulu. Ini yang penting sholat ini, Mbak, sholat duha dulu, Mbak. Salam, Mbak, ya. Terus ke Soppeng, Pak Imang, di Belawa itu, dekat Soppeng ka harga. Pak Imang na yamba kus, iye, yamba ka sapo, pa sapo merja pella sappo. Patujukku ya jana kasi melessi mocai. Engka tongeng tau dia pengertian pa sapo ro. Melessi ladde mocai. Iye, lempeng hangus, iya, Pak Imang. Timonro e Belawa ro. Nalalo Soppeng kana anu. Belawa, ko loloki lo. Calobe, welcome, Calobe. Calobe. Salam balik juga, bosku. Salam balik tu, kareba madeceng mo, Calobe. Engka kadi bejoi. Oh, Pak Imang, iye Wayu. Bejoi. Oh, Pak Imang, iye Wayu. Aro bantu-bantu tap layarnya supaya matebbe kasi pano masuk. Ada lo Pak Imang. Iye sappo, selamat beraktivitas ki. Sappo lo ka rencana papute mana gemmeku. Halo Sam. Obe. Jangan lupa dibantu di tap-tap layarnya sappo di. Pai, po ndak menjual maka kuat sekali pai malah terus. Iya, Dek Uci. Baru ka live ini kasiang. Tadi malam sebentar jika saja saya live. Cuma mau ka menyapa-menyapa di pagi hari ini, sappo. Halo, Revan. Magi pi Pak Ima sementara proses editing, Wahyu. Tennyani proses syuting, tapi editing ne, edit ni pas sutradara. Lanjut Pak Imang, aku kerja dulu. Iya, selamat beraktivitas, Calobe. Sukses selalu ki sappo di. Jangan lupa jaga kesehatan ta. Oh, bantu di tap-tap layarnya Citan Delia. Loka dulu sapa dulu lawang. Mappeka. Mappeka, mappeka di pagi hari ini. Ini. Kilma walau jabar qatir, wassalamu min ba'di. Oh, artinya jangan lupa bahagia di pagi hari ini, sappo di. Pak Imang, mabbelu cabu-cabu mopi ki, dena kasi wabbelu cabu-cabu Gunung Kembar, dena kamambo ne magappo si matu di warukku, lo kamana tunu, ipana rodo dongo-dongo. Pettu-pettu kabelna. Weh. Lo kana tunu garduku makkiri-kiri teka lo monro, teka lo mabalu. Aiye Cita, Andelia. Halo yang ada di Bulukumba, selamat bergabung. Zakila, Zakila. Oh, Wayu, terima kasih banyak, Wayu Uki 51. Purani cemme deng, adepa, ukki. Depa kasi pura cemme. Tette 3 subbe woto denre. Halo Arki. Halo Bang Arifuddin, Arif. Asriadi Ummi, welcome manekki sappo-sappoku. Selamat bergabung. Allahu Akbar. Iye AS, Pak Iman delakko ladde, iye Asi, sendelakko tu idi sappo. Andelakko maneng sappo-sappoku yang sudah bergabung di pagi hari ini sappo di. Selamat. Iye purna sappo, Rapli. Sementara proses editing, Cita. Waalaikumsalam, Family Lestari. Bantu di tap-tap layarnya dan bagikan, bagikan, bagikan. Tette 3 sedding rewoto Bang Arifuddin. We, nanro depa bena tinro, nanro, harus anro depa na tinro. Ye, pateppu-teppu yolo Pak Imam we, mele mopa AS3. Dongo patu yalo bongkara barukku na iya dolo mappatottong. We, teka lo mabbalu kesina he. Salam dari Siwa, Pak mahasiswa. Iya, salam balik juga, Saim. Sementara proses Ilham, digaga si pateppu-teppu, tertar dolo episode 52. Sapaki jolo Pak Imam, halo Kahir, Repli. Azana, Azana, waalaikumsalam. Halo, halo juga Kurku. Yang penting terima kasih banyak sappo-sappoku yang sudah bergabung di pagi hari ini. Semoga di pagi hari ini sappo-sappoku maneng dalam keadaan sehat manekki di CCTV, welcome. Iya Tarakang, halo Tarakang, Usnul. Iya orang Bone ka sappo. Iya Ilyas, salam balik juga Ilyas. Jangan lupa dibantu di tap-tap layarnya, bagikan. Halo, ko bade kare keli, agana aslinaro, agana artinaro. Wanimbang sibuk sekali ki kasiang, pekerjaannya sibuk sekali. Assalamualaikum Pak Imam, waalaikumsalam Kirana. Siagani umuruta tetangga bana Andi, siaga kira-kira umuruku. Halo Abdul Majid, peseki jolo, iye, Anggi Junior. Selamat bergabung, yang penting. Allahu Akbar. Pak Imam, maneng kasi nalikiki Ambone. Misenni Ambone petu-petu kebalna. Liwa dongo ye sipana Ambone. Weh, salam dari Pinrang Pak Imam. Iye Bang Sam, salam balik juga. Salam dari Bombana. Halo Bombana, welcome. Lia Bopinang. Selamat bergabung. Little Eduardo, yang penting terima kasih banyak sappo-sappoku. Iye, cakkur lupa tette 3 boto sappo. Halo Boy, Wahyu, terima kasih banyak tap-tap layarnya. Jangan lupa sedekah di hari Jumat sappo. Salam dari Barru Pak Imang, iye Wahyu, salam balik juga Kalimantan, Bang Ani, Wijabone, punya Ani Ilham, selamat bergabung, Ami Bawel, yang penting sappo-sappoku selamat bergabung manekki. Andi Resa yang ada di Bombana, selamat bergabung, sukses ki di kampung natu Andi Resa. Sibuk sekali ki kesiwan nimbang. Iya, sementara proses editing Kirana. Maneng kambe maddoja kowe. Oh, ai sanroi. We, de aga sanroi, maddoja si sanro de, sini gani tinro sanro mbe. 03, halo Tiar Ballo, welcome Tiar Ballo. Emang dia salah tawe, oh, dia bilang ikurku. Dia seng daseng dia salah tawe. Purana pura iku nanro dia pade. Ah, dia engka kadde lono komputer. Purani edit pas sutradara, purani aje. Nappi depe mana 50, nappi 56. Oh, mappi 56%. Oh, mappi 56% purani edit. Menne'na. Oh, menne'na. Salam dari Samarinda, Pak Imam. Salam balik juga, Pepe. Mande, mande. Teki pa beddi ka, Pak Imam. Iye, kurku. Loka melli nomor. Pak Imam, poloka dolo. Iye, Kirana. Kirana, Kirana. Weh, aro nanro kasi nanro. Halo Bang Andi. Deng Aswar. Ma subtitle kai, ma subtitle kai. Sampai 1 jam. Waduh, waduh, coba. Iya, lebih 1 jam mungkin lagi. Lebih kapang sijang di nanro? Desseng matu ji, naga matu ji. Iya. Oke, lebih 1 jam sap, kapang sap, Bang Ani. Coba na parkir aku nih ya. Kalau kapang de mekna. Bocor tu sameng. Iya. Iya, anu bani, anu bani nunna. Lo bana parkir aku. Depa, depa natayang sementara proses editing, mappina proses editing pas sutradara sappo. Adi Sima, welcome. Wah. Sukron, sukron. Akil mau walau jabar qatir. Wassalamu min ba'di. Wassalamu min ba'di. Mattuju-tuju mirage sodoka Agus Caco. Weh. Jangan lupa dibantu di-tapping-tapping layarnya. Jangan lupa dibantu di-tapping-tapping layarnya. Yo Ilham, Opa Imang, halo juga. Dipermudah, welcome. Sukron, sukron. Dena kasi wabulu cabu-cabu Indra Pambone, co, mecigo. Malessi magappo. Oh, Bang Caco, Agus Caco, welcome Bang Agus Caco. Kapten Borka. Tetap semangat di pagi hari, Agus Caco. Halo, berkah selalu. Selamat bergabung, Agus Caco, sukses selalu. Semoga sehat selalu ki, bosku, Agus Caco. Aman warung Pak Imang, aman bosku, amang, amang. Cenyaganna nejaga kerodo, kejaga kerodo. Ansippe jagai, Rusta sibasakka jagai. Jangan lupa dibantu di-tap-tap layarnya, jangan lupa saling follow ki sappo-sappoku di. Weh, bangun pagi juga Bang Agus Caco, iye, weh, kesina. Iya, mengedit ti, na artikan kata-kata. Ah, napassongkosi ki Bang Agus Caco, weh, ele-ele. Jumat berkah, bosku, Agus Caco. Bu, Jumat berkah, terima kasih banyak. Oh, sukron, sukron. Jadi terima kasih banyak sappo-sappoku yang sudah bergabung di pagi hari ini. Semoga di pagi hari ini sappo-sappoku maneng dalam keadaan sehat-sehat manekki. Selamat beraktivitas ki. Dan selamat bergabung. Semoga dimudahkan segala rezekita dan dimudahkan segala urusanta sappo di. Dan semoga selalu lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting sukses ki massappa dalle di esso Jumae sappo. Pagi yang penuh berkah di hari Jumat ini sappo di, jangan lupa bersedekah. Amin, ye. Weh, Bang Agus Caco, makasih banyak topinya Bang Agus Caco. Berkah selalu ki. Iye, Andi Muhammad Alfariyaya ko deda nenna matinro ki tu. Jangan lupa mupolloi Bang Agus Caco tu na, to magello tonna kasina he. Malessi massedekah Agus Caco. Magello tonna kasi. Weh, malomo dallena tau tama i dallena, malomo to kasi tama dallena tu. Maksudnya mudah rezeki Agus Caconya ini. Tajengi, tajeni anu, tajebani gondrong, sanro. Engka matu nakiringakki anu, Abang Agus Caco. Iye, sukses, iye, sappo, sukron. Sukses selalu manekki, sehat-sehat selalu ki di pagi hari ini, pagi yang penuh berkah. Hari Jumat, sappo. Aman warung Bang Agus, tennanni Bang Agus, engka mokoro yanu hansip e. Hansip sama Rustang. Rustang sama Sakka yang jaga warung. Terima kasih banyak orang baik. Oh, nanro, engka nakiring aku nanro. Bang Agus Caco. Iya pa mau kiliki Bang Agus. Terima kasih banyak Bang Agus. Agus Caco mangediti koro Bang Agus, nediti pellengnge episode 52. Jadi dena diki marukka kasina marukka. Nanti anu apa, tembuski nanti itu, kedengaran itu nunya. Halo Pak Imang, halo juga Mulyadi, cappuni kapang cabu e, cabu e. Cappuni de, na cappu, tapi nasolangi ambone. Thank you, Dandi. Jangan pambo tuli molli kama pakaro. Paja ni ga tau e? Paja ni. Iko pole iya tomi munda galomo peddiri atikku la kurasiri silalo kutona moto. Lo metto mi ga kere-kere ko. Ala nana. Tau aga. Kene dani rua karo tuli monro, kiawa, lo gabung. Sakka minta pertemanan ke jelo menre. Minta gabung, minta pertemanan. Engka sakka ke paku yawe. Meno, Bambo. Ye, inunni. Madekka ka mita bi. Magas. Ah, cedde ubaluttureng ambo. Dewa bubunga. Wite celleng ro la kamase makkeda kai de na jaji. Ah, kesola-solai. Berarti ko baper ko lo ke di penontongi, penonton. Desi to baper apa ya kami celleng akar siwali kamase. Mabong keadaan di depa, depa na tayang. Isya, welcome. Ya, sinala tanpa mubah karo. Kapan? Belum pi tayang besok, wajai, wajai. Magerta mito, Pambo. Hah? Magerta mito. Iya. Canri nupa. Jauh. Kurang ko. Aduh, kenapa disuruh? Napusuro ko, maka deka ibuna lur cerita laing, bicara muka ala ka. Apa iya ku Puang Aji lo musuro mebbu carita manessani maka de na pasiala ko. Manengka? Dia mata nasikan awe. Yakin mana bawa? Yakin ka? Ah, de. Gallo ma tolur cili peleng lah. Undame ini wa minta jelo. Cona mapaluttu. Cedde tona pittau ula de, Nri, e. Iti taina di hawa, iti taina. Cedde tona pittau ula de. Iya. De wedding, de nulle, de wedding ga jaji ku idi matterima ku tanya hose, na ulfa ka apa hose na karo. Iya. Magai. Nappa de metto na welo permita gabung, na diri mi ati ku ambonne sojo, nunda ka tama karo yemiro benrenna lo pita kala kurasiri. Mawe, ulo metto kapa dakko? Nakkadeka ku tipingi naseng lo metto kaja naseng munu tettokko, maka iyo, iyana tu. Madakka. Tapi cedde ni luttu di. Sadana mede gaga mbokero. Mapaluttu, mapaluttu cubu-cubu sih, Kak. Ah. Bah, porsi anu ti. Tege. Wah. Porsi padangkang. Wah, pada ko buka puasa. Anu, napi ko buka. Bekas pengamatan di sawah. Hai juga. Ah, colo, guys. Giga bola-bola mele ni, Bro. Ah, bola, bola itu. Kamu nala? Ah, geso nanti. Oh, wasengngi aha geso. Wenni Juma'i wenni. De wasengngi aha onnang ina jokka. Eh, jokka-jokka mo? Wenni Juma'i wenni to? Iya, wenni Juma'i. Wenni Juma'i. Magai, ele kulo baca live. Suro made, suro made sidi. Aga mupego iko kamase elekke, aga mupego iko elekkelewe kamase. Mattalipong. Aga. Aga ji iko mattalipong kele-kele. Ha? Jangan telepon deh, kok deh, kuat telepon. Nasakar si. Pindah. Nande kawa telepon kamu besar kan? Iyo, aga pale masuk makkedo mattalipong mappakero. Telepon aga. Aga memu aseng. Lau neti makkeda na halo elekkele to ni alena teddu ka. Oh, Gunawan, de to mapeddi ati denre mita iyaro. Hah? De na cedde to mapeddi ati. Maccolo. Jika cinta dia. Hah? Akila lo gondrong. Ayo, gondrong. Iya, tu apa de to mattole ku laleng bola. Oh. Mattole to na. Pantaga. Pantaga ko. Sudah mas males-males. Dole dan Pak, ku laleng kamar dia diki mattole engka si. Aga si pengerunna. Wah, majabo na kamar ayam. Wah. Dia. Jabo na bali. Dia so kena na yang dia tele mattole. Iya, hotel ya Pak Tanyidi punna. Taro matale narasakan. Nah, idi wenni-wenni kilo matinro ku kamarata. Anreki itu ya, anreki. Makan ni ruang. Itu ni ruang. Mega solo nang, mega solo nang karo manre acara. Mega solo karo nang temanre acara. Mappejang de 7%. Hah? Mappejang. 7%. Arokka, na bera arokka. Iga tau, La Moris? Ala ni La Moris. Ini suka. Mana? Sana. Naru ini coba aku nando. Oh. Iga na anu ni, iga na anu, iga na fajinne. Pokokna pai. Cakka, Pak Komandang, Pak Mantri, ayo nira. Nah, tu mana itu peddi tama engka toni balik layar. Orang miskin. Ya, ya, jadi ka. Awi. Mapeddi ati ka. Ase di mana no ko, ke mana ni? Kita peddi. Awi, peddi. Nappa kalau mako ja. Kenapa coba wissengi, coba wissengi de utama. Ambone setang. De, kecewa kami itu Kambone. Magi sih kecewa. Engka na pole pun ni Kambone, de mau pada-pada ki. Cedde ka mako ja. Di baku tangan. Untuk de jadi mako ja. Da sande da memang. Karo de gaga nangero celle la kamase na denre to ni geso. Celle gi kurasiri. Ayo kalau kamu daya. Ayo, puli tettoki ambo nai. Siapa nih? Jangan gitu lah, ketemu dulu, ketemu. Ampa de nana ku ba mapaluttu, cau ka, de ullai. Lebih ini diundang cewek, cewek diundang cewek. Alena dia muru-muru. Niru ade, tano pada berantakan. Bagus, Pak. Iya, nampa nawito ke Merulfa. Aja na mulai ka Instagram na, aja na mulai ka Instagram na gana. Maneng kewe na cowok na anakku. Anakku cowok na singka di bola e. Dek, dek, biasa seminggu mundur di bola. Nah, aku nangka aku. Hei, yang penting kami ayanna, ya ke samping. Kulo kuda kate Ulfa Indonai. Judulna. Annyeonghaseyo. Ah, Nia ya, welcome to my live. Halo. Annyeonghaseyo. Hongkeng, hongkeng. Hongkeng, hongkeng, hongkeng. Apa kok pas apa? Siapa cari? Oh, ya ini. Oh, ya ini tahun nih. Ya nih, Inaya. Oh, iya na, Inaya na. Oh, iya na, iya. Ketemu tuh. Oh, iya, iya, iya. Aja 7% sudah, 7% sudah bergabung. Sudah bergabung. Welcome, Makko. Sapi sekurasiri we. Bagoi ga. Mana Ulfa, Mbo? De' ulle musui Ulfa. Aja musappai, masih di mana tu peddiku. Dete aku peddi ko tomi tu. Apa, apa, iko to. Iko to, iko to, iko to. Itulah. Loni, loni munu, loni munu tettoki. Naya, halo. Naya, iyo Gunawan. Engkengkangi Naya daripada iyaro denreng. Iye. Iya, Naya Gunawan. Jalan-jalan. Waalaikumsalam. Ndak bisa ka jalan-jalan pi baru, harus pa naik motor atau ke naik mobil. Jauh sekali. Yo pale. Naik mobil maki pale pi baru, bikin makan tira. Oke, nanti kalau ada waktu. Panggil Pak Sapa, Le. Tidak bisa, Polmi, anak lima saja ke deru pas dia iya di bolaku. Aro. Iya, iya penonokong kita sama Pak Sapa. De' nalo tama, matekko tinroi. Kalau pergi ke baru, maksudku kalau pergi baru panggil Pak Sapa. Engka manenni tatappa-tappa to peddi e. Oke, sama ke dolo. De' kamu pole bolana ni, de' kamu pole na bola Morris memang. Pole tongeng mu pole celle na macawe ladde ni pole bola de ni rua bolana indo iko tu. Toro nu Gunawan, ipassape si macenning. Mapaisi ko iko. Ten, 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 ten. Heeh. Iye, inisial F. Ita ni ke sini ruasan reta soro ni. Polo ni pa apa polo panni ya. De, mentakoi tettong akaronnang yawa. Cedde polo sepeda. Naya, kamu itu Naya? Aku. Waduh, aku tidak perhatiin kamu. Kenapa ki? Oh, endo kasi. Markas barang unik. Ya kopi raja jurnal ko Indrang. Untuk dia mampir. Oke, jelo mas tu melli tole. Na iya diabetes kama tu mutaro. Senyum-senyum tu. Iya, pale. Wih. Ini ruang. Are kapan jar muni ruang? Oh, kau. Tek itu nah ya. Pintar pakai bunyi itu tuh. Nanro, nanro, aga tongeng mu pego iko nanro. Yang aku ingin berpikir. Iye, member CPC ki, kagak bosku. Bukan, tidak ada motor CPC ku. Tapi ya, waciri maneng. Dentoro, halo. Broken, thank you, Broken. Yang dari Pare-Pare, halo. Apa yang taman motor. Yang dari Pangkep, halo. Lama betul ditunggu tayang. Iye, sappo. Sorry, banyak sekali kendala dalam pembuatan film. Kalau bukan cuaca, wih, Riha masanu to, magaku. Wih, Riha, wih, Ripong, wih, Ripong, Ripong. Colo Rini, thank you. Yang dari Sinjai, thank you. Wih, Ripong, wih, Ripong. Husnul, thank you, Husnul. Ini balasanku. Wih, Ripong, wih, Ripong. Queen Nani, I love you. Cewek Bugis yang dari Kendari. Thank you. Iripe. Jadi member apa, Mbok Nai? Saya kumasuki semua, Dek. Netral ka saya. XXRBR ini juga, I love you. Deng Haji Hamsia, selamat bergabung. Mengikuti host, thank you, Sappo. Jangan lupa follow-follow yang sudah melempar-lempar. Thank you yang sudah malek-lek, ma-share-share. Thank you. Beri pena, beri pena, beri. Main aku ke yono kunrai. Yo. Kira apa tai ku? Iya, mbe kunra, beri pena, beri pena. Iyo. Soro-soro ke dirang. Tikurang jawe lekekku. Beri pena, beri pena, beri pena, beri. Maccolo. Ndak lama mi sappo na. Lagi 11 menit. 11 menit lagi kita live, baru kita nobar. Agus Salim, thank you, sappo. Beri pena, beri pena, beri pena. Begitu sulit lupakan Repang, karena Repang ganteng orangna. Nasawir kaji. Lebih Repang anu lana konja. Iye, napabesi bunga ka Deng Aji. Repang Sincang. Repang Sincang. Topan, thank you. Akmal, thank you. Kapan lagi tayang? Ini jam 4, Dek. Jam 4. Lagi 10 menit. Tayang di YouTube. Hikmah, nah, ini hikmah. Ih, Kunra. Pos. Kunra, senapa dia itu bejangi? Siapa aku lihat? Deng Aji, begitu sulit lupakan Deng Aji Sia. Karena Deng Aji Sia baik orangna. Mantap. Iye, malotong. Akmal, thank you. Mbau nai makan kanji sembarang to nanre. Iye. Thank you, Pi. Sulkapi, thank you. Magarta mi tu tawa. Oh, ikhlas. Iya, lagi 9 menit, sappo. Lagi 9 menit kita nobar sama-sama. Risma, thank you. Sulkapi, thank you. Thank you yang sudah matep-tep layar. Samsinar, thank you. Bunga Tade, semoga mawangi selalu. Yang dari Sengkang, Wajo, XX Broken. Thank you, sappo. Begitu sulit lupakan Broken. Karena Broken baik sekali. Anjay. Akmal, thank you. Pelaut, selamat bergabung. Pasti sister sakai pelaut tuh. Begitu sulit lupakan Deng Aji. Karena Deng Aji melihat saya seperti monyet. Anjay. Thank you, Deng Aji. Surga ki, bahagia ki terus bersama dengan orang-orang terdekat ta. Salam dari Bombana, iye, salam. Mukanya, iye, Firdi, thank you. Lagi 8 menit, sappo, episode 51 tayang. Yes, lagi 8 menit. Begitu sulit lupakan ade, ye. Ya, ni suni cewek-cewek tiga. Camilo, halo. Salam dari Barru, sappo. Salam juga Batu Lase, sigappo-gappo, aga kareba, sappo. Ye. Alhamdulillah, sehat-sehat, nak. Sinyo, halo. Halo, Yuyu, selamat bergabung, Dek. Yang dari Kolaka, halo. Weh, Belawa, nah, tanggal 15, go to. Begitu sulit lupakan Deng Aji Sia. Karena Deng Aji Sia baik orangna. Dia belo, gua kilo. Accolo. Yang dari Palu. Palu, Palopo, Lu. Selamat bergabung. Thank you, Deng Aji. Risda, halo. Jangan lupa, sappo, follow-follow yang lempar-lempar itu, yang like-like, yang share-share, thank you. Yang melempar-lempar, jangan lupa di-follow, nah. Karena orang baik orang nah. Rahasia, selamat bergabung, Dek. Sulkapi, Putra Rusak, selamat bergabung. Thank you. Ndak lama mi lagi. Lagi 7 menit. Lagi 7 menit, Sapo. Lagi 7 menit, lagi 7 menit. Pausan, thank you. Sinyo, thank you. Sinyong yang dari Sengkang. Iya. Cuman apa ini? Cuman save awat Enton AC save. Halo di Nur Adipa, selamat bergabung, Dek. Pausan, thank you. Liki kumbe. Oh, jangan. Halo di Kombone, selamat bergabung. Iye, Deng. Selamat bergabung, Deng. Ada apa? Halo. Apipa, let's go. Iye, sudah lagi 6 menit. Lagi 6 menit, lagi 6 menit, lagi 6 menit kita akan nobar di channel YouTube Timur Kota Official, oke? Yang dari Pinang ya, halo. Rani, halo. Halo, bosku. Eh, Ambo. Begitu sulit lupakan Deng Aji. Karena Deng Aji baik sekali. Cantik to bauranna, surga ki Deng Aji. Bahagia ki terus Deng Aji bersama dengan orang terdekat ta. Eh, nakiringa kapus Deng Aji. Iya, Deng Aji di. Terima kasih. Terima kasih, Deng Aji. Tayang itu. Makasih, Ambo. Kedua tuh. Lo itu tayang. Kena nih. Pak. Lo ni taya, Deng Aji. Lo ni taya, Sapo. Tembus 70K like-na, Sapo. Thank you. Penonton 800. Thank you semuanya. Ye, sama-sama. 800. Thank you. Jangan lupa follow-follow yang sudah lempar-lempar, Sapo. Thank you semuanya. Live bertubi-tubi nande ubaleu. Episode 51 akan tayang sebentar lagi. Oke. Bang Boy yang dari Wajo, halo. Oke, special thanks untuk Deng Aji. Deng Aji Hamsia, Sapo. Marda, love you deh, yang selalu setia menemani saya live. Sukapi, I love you. Aidil, thank you. Salamnya mboku. Iya, Ripal, salamnya ku juga sama mbok ta. Yang dari Kendari, halo. Lagi 4 menit, Sapo. Sinyong. Halo, lagi 4 menit, Sapo, episode 51 tayang. Thank you yang sudah ma-like-like. Thank you yang sudah ma-tap-tap. Thank you, thank you. 900. Yang dari Riau, selamat bergabung, Sapo. Yang dari Poso, halo. Begitu sulit lupakan Deng Aji. Ikut terus makin lo. Karena Deng Aji baik sekali. Deng Aji baik sekali. Jangan lupa Sapo follow Deng Ajiku. Thank you. Masya Allah. 90K. Thank you, thank you. Kasih Deng Aji. De tegappo ta atau nata lo dalam ucapang. Tongeng Deng Aji. Wea bana. Palopo, halo Palopo. Selamat bergabung, Sapo. Thank you yang sudah ma-like-like. Yang terus kiring aku, Deng. Iya, Deng Aji mana malirik. Sisa. Ya, tembus 1000. Tembus 1K, Sapo, ndak lama mi lagi. 3 menit lagi. 3 menit lagi. Muhammad, I love you juga, Dek. Oke, Deng Aji. Nopi Salma, Fikri, selamat bergabung. Angga halo, Bintang, Putri halo. Iya, selama ini aku Deng Aji meni pelangi anu. Aga sana? Kesini dia. Dia pun. Iya. Oh, anu. Dia pausa kan Deng Napi tu iya materi menapi. Selama aku ya Deng Aji meni pelangi kan. Apa senna? Si Paus. Paus. Napanna. Iya, Muhammad, terima kasih. Kolaka Timur hadir, Sapo, ye, saranghaeo. Nopi Salma, love you. Wandi, thank you. Weh, 2 menit lagi, Sapo. Ndak bakalan lama mi lagi nonton bareng ki. Oke. Salam dari Sengkang, Bang. Salam balik, Sapo. Engka ga sedekah Bone? Ndak lama. Andi, Waldi, thank you, Dek. Warga Sidrap yang kemarin Ambone di sana, thank you semuanya. Sudah menemani Ambone di sana. Bellawa sindalama na Bellawa. Kapan tayang episode 51? Lagi 2 menit baru tayang. Ardi, thank you. Hai boys. Iga ye. Matantang. Where you from, where you from? Weh, where you from? Eh, tidak pakai filter kah ini nah? Mukira mengka pakai filter? Bukan filter ini ku pakai, semula jaji. Tahu ji? Maksudnya gimana? Orang mana ko, Bang? Hah? Aku orang Sunda. Magai? Aku orang Jawa Barat. Oh, Jawa, orang Jawa tuh, Mas. Salam dari Sulawesi. Oke. Tuh, Pak. Tuh, sama hidung ta, Bang. Mancung di. Rambu juga. Ya. Ya, kamu ke kiri, saya ke kanan. Weh, pada. Coba le. Kelinga aku bawang. Asli mana ko, Bang? Asli Jawa Sunda, ya, Bang. Oh, Jawa gede ji. Aku tinggal di Jawa Barat. Aku bukan Jawa. Dena pale, lo kamu nonton, pale, Ambone, sudah bukan nonton, sudah ki nonton, Ambone na jelanang. Lah. Ngomong apa sih, nggak ngerti aing. Aing. Aing sapi sana bos pirang. Nggak ngerti sumpah, Bang, bahasanya gila. Bang, artis kah saya? Bang. Artis kah saya, Bugis? Artis kah saya? Masa ndak mau kenal kah? Ini bukan filter ini, nah, begitu mento muka aku. Tidak ngerti. Aku gak tahu, Bang. Sumpah. Artis ya, artis. Aye. Artis Bugis, aye. Weh, penonton, teka menggertak. Eh, maju-maju ke sedikit, Bang. Maju-maju sedikit, dekat kamera, dekat kamera. Dekat kamera ko, Bang. Muka ke sini hidungku sama hidungmu. Mana, mana saya hidungnya di television? Oh, gitu. Oh, iya, menonton tuh, weh. Bang, pamit ka dulu, nak. Mau ka nonton. Ayo, teman-teman. Magertam, Bang. Oh. Aku. Asuna jolo bapi ko cara dipasui. Ya kah? Aku nggak tahu loh. Aku nggak tahu dia artis Bugis, cuy. Ya, Bang. Masa de misseng ka, Bang? Anrinna Sule, iya. Tetap Ambo Nai yang ganteng. Ambo itu apa sih? Bang, jangko kira ini filter, nah. Bukan filter ku pakai, begitu mentong. Sejak lahir, bahasa Bugisnya simula jaji. Yen duersteng. Bang, kau itu pakai bahasa Indonesia aja, jangan pakai bahasa daerahmu, aku nggak ngerti. Siruntu ni tu pale bahasa ta. Ni ada bisa mabbahasa Indonesia, mabbahasa Indonesia. Pasti kami mabbahasa Indonesia, Bang. Cuman Timum. Ntar. Yen Drusteng. Hah? Bang, Bang. Timum. Bang, macet ka saya mabbahasa Indonesia. Maksudnya apa sih itu? Hah? Timumu makebong ambonai. Apa itu artinya itu? Oh, nabilang ka anu, nabilang kamu itu mirip sekali sama Ambonai, mancung hidungnya. Oh, gitu. Iya. Begini ke coba, Bang. Masuk Google, lagi, lagi Google. Gimana sih? Weh, begini, begini. Astaga. Hei, lihat ka, Bang, begini. Ah, gimana kau, Bang, lah? Aku bingung, jangan ikutin jalanmu, Bang. Hei. Bukan, teklo ko, Bang. Mukira ma filter ku pakai ini, bukan filter ini nah, Bang. Ariel, thank you. Bukan filter ini ku pakai, begitu mentong. Gertabi ko, Bang. Injo lia bayi. Hah? Timur Kota Official, oh gitu. Aku nggak tahu, guys. Ambone tong, iye. Itu dia namanya, oh, iya, iya, iya. Mageretta Ambo Nai, iye mageretta ka. Pada gemeku lah. Ih, enjok nale. Iko bang, artis ko? Eh bang, loka keluar. Ya. Bang, loka keluar nah. Loka menontong di timur kota, baru ka menontong. Keluar ka nah bang. Tiko carana masuk deh. Keluar ka dulu bang. Bentar, bentar, bentar. Aku tuh, aku bener-bener, sorry, sorry, sorry. Aku tuh keluar ka dulu bang. Hah? Kenapa? Keluar ka dulu, loka menontong, piko carana ini keluar eh. Keluar ngapain? Udah di sini aja, Bang. Udah bang, kalau dia ngomong, iyain aja. Bang lagi kambu, oh. Bang. Kenapa? Keciwemu? Keciwemu? Kenapa ya banyak yang bilang Ambo Nai, Ambo Nai itu apa? Nama aku itu bang, lauliki koe. Lolo lemari tuh. Kenapa ketawa bang? Uranus Came, Came. Uranus Came itu apa? Hah? Uranus Came itu apa? Hah? Uranus Came itu apa? Sudah mau kemakan. Oh, gitu. Iya. Sudah, sudah. Oh iya. Bisa juga ya, logo Sulawesi. Putus ka bawan eh. Alleppessa bawani canrimu, ala bawan na. Muto arti, muto artinya itu bang. Halo. Bahagia terus bersama pacarta. Oke. Muka lainge ka baik ko bang. Mau ta artinya? Ya. Kurang lebih sama ganteng ta. Hah? Boleh suka cowok 8%. Oke bang, mau ka nonton, saya pamit ka dulu. Mau kemana sih bang? Mau kemana Benda Abdul lah? Kita mau. Gue mau nonton di YouTube bang. Nih udah rilis nih 4 menit yang lalu. Tuh ada pemberitahuan di YouTube. Cek channel Timur Kota Official bang. Bang, cek channel Timur Kota Official, oke? Oh, Kota Timur. Oh, siap bang, thank you ya. Oke, thank you, thank you. Assalamualaikum. Ande. Salam. Ya. Saudara. Suno? Iye, siap. Suno, kembar. Ah, Suno, kembar. Suno, kembar. Ya, oke kembar, Asuno. Pada bisa pasu kemari. Macam asu. Keluar bang, keluar bang. Dinda tahu kah bang, kasih keluar ko bagaimana caranya dikasih keluar ini, dikasih berhenti. Ini bang, aku leo. Keluar ko dulu bang, lo ka nonton. Ya bentar lah, buset dah. Ini aku pencet ini. Iya. Eh bentar, cuma lag, lag, bentar. Keluar dulu, Allahu Akbar. Nah sudah mau 100 penonton. Ayo kita nobar sappo. Sappo, ayo kita nonton di episode 51. Deng Ji loki menre Deng Ji. Oh Deng Ji sia. Iko Deng Ji. Ye. Oh, diisseng Hawa Surga. Oh, ya anu kori. Hawa Surga. Mobil yang 700. Tidak mau ka, mejjo ka. Eh, magi si mejjo ki Deng Ji? Oh, iyaro denre lo tanu, silong. Lo ka menonton dulu. Oke. Iya pale, kuapi setoni ko de telo minre. Iya pale, pamit ka dolo, lo ka menonton Deng Ji. Yang besok di masalta, yang besok di macinna panre ka. Sinampe sappo. Panre aga, alo panre aki. Ambo Nai andalangku. Iye, anti user, halo selamat bergabung, Mama April. Daniel, begitu sulit lupakan Daniel. Enggak, Daniel. Anu mi pacarta, anu istriku po. Ya, ternyata gello na tu konjana. Lagi di mana ini? Lagi di ini, ngopi di warkop. Melong. Begitu sulit. Palopo Alo, Aswan No Limit. Episode 51 tayang besok. Episode 51 tayang besok. Episode 51 tayang besok, besok, besok. Mati mattuli na dulu kamera. Nulis Elis, selamat bergabung. Episode 51 tayang besok, episode 51 tayang besok, episode 51. Cappa ujung, oke. Ana punya Imran, selamat bergabung. Episode 51 tayang besok. Episode 51 tayang besok, episode 51 tayang besok, episode 51 tayang besok. Catat Isaka, episode 51 tayang besok. Oh. Toh, dengan itu episode 51 tayang besok, purung catat Saka. Iya. Ke juara, oke, ke juara. Mursi, halo, selamat bergabung. Episode 51 tayang besok, Rizwan, thank you. Episode 51 tayang besok. Mana Salma Nambo? Kayaknya di ini, di rumahnya. Di mana malam, Bone? Sebentar na datang. Yang dari Palu, selamat bergabung. Bati-bati ka asara ye, de, magaki. Cerita sedikit keseruannya yang ada di episode 51, Sappo. Oh, pokoknya seru. Aro, sedikit itu. Risma, selamat bergabung. Tawaju. Ambonai, asiko mewa sape ga? Nassani wewa si matu sape. Sape. Mani Kaddu. Oh, Kaddu lagi di Malotki. Hendari Sopen, selamat bergabung. PBN, selamat bergabung. Bergabung, bergabung. Amati ko, NG tu N. NG. Oh, NG. Selamat bergabung. Oke. Yang dari Pangkep, Barru, Parepare, Sidrap, Pinrang, Wajo, Soppeng, thank you, selamat bergabung. Bergabung, bergabung. Gabung. Gabung, oke. Mapute, aneh. Mapute ladde epena mure pessani. Jena konja tuttumi tadi umbo sama konja tuttumi teka. Untuk itu magaretta. Halo Topi, selamat bergabung. Kenapa ndak pernah muncul Luang Nimbang? Mateni peringatan kesehatan. Mateni, iya mattole kaleki. Kunra, tolemu Kunra. Aila aku. Bahasa lah ngasap lah bene. Itu yang mattole na video semula. Wajo, Wajo, thank you, selamat bergabung. Begitu sulit lupakan Mochi. Thank you yang sudah matap-tap layar. Thank you. Wajo, selamat bergabung. Besok, tayang besok, tayang besok, 51, tayang besok. Yang dari Kaltim, selamat bergabung. Salam dari Malili, iye, yang dari Malili, selamat bergabung. Dari Sorong, halo, kenapa ndak pernah? Siapa lagi itu ndak pernah muncul? Siapa ndak pernah muncul? Minta maaf kalau ndak kubaca komentarna. Beli wadi rentan tepi-tepi kan. Bonia begitu sulit lupakan Bonia. Karena Bonia baik. Hidung pese ndak keru, ndak jago. Iya. Ada hidungku cuma kasih minimalis. Thank you, Chelsea. Terima kasih Mirna yang dari Morowali, Morowali Maros. Selamat beristirahat, Mirnawati. Oke mi, nanti ada waktu kita live bareng. Oke, Chelsea juga thank you, Dek, dari tadi ini malempar es krim, mesa ka masemmempolo. Thank you nah. Mancung hidung, taye mancung ke dalam. Febriansa hidung. Pinya gagare, pas pinya. Untuk kan pabine maku. Oke. Mau kiga ku kasih hidungku Ambone. Benengan nu dia limit ni winreng. Benengnge ada hidung dijual. Lama mama hutang di Wak Nimbang. Ayang Walet, welcome, selamat bergabung. Begitu sulit lupakan Ayang. Karena Ayang Walet baik sekali. Ngesakannya demo ya beli boleh. Halo Bandung, selamat bergabung sappo. Koplak Gaming. Operasi mi saja sappo. Weh, mau asega ko dioperasi ki langsung ki leu kor di jamana. Pakko jolo he. Telo mala doi, tole mappappa lagi dielli. Andirita, thank you. Chelsea, thank you. Ai Ambone, aga mupi gau dia aga apa pia dia wis sejam. Sole, lep, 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 sapa-sapa, sappo, pa mega tak simakkiri. Makkeda, "Weh, Ambone, aga kareba?" Iye, langsung tona makkeda, "Bet lasa sigappo-gappo. Sehat-sehat mo sappo, tapa nabali ni." Makkeda. Nanti sini sappo. Ayang Walet, selamat. Loko menre. Loko menre. Enre ko jolo, dua ka jolo mabbali concang. Moderator. Halo Yahdi, aslinya manis tadi waktu VC di Pak Rustam. Iyo kah? Oh, jelas. Ini muka-muka limited edition ini. Kalau komisang. Produksi terakhir di 1990 kalau mau tahu. Ini muka produksi terakhir ini. Dega onderdilna dibalu. Di masa Rustan, Imalla mega onderdilna dibalu. Kayak tidak. Sudah PC, ceru lagi. Oh, aku buka filter nih, mana seni kan terlade. Kapan keluar episode 5 sedding sappo? Sudah tayang mi, sudah ada mi di YouTube. Cuman kita belum anu, belum apa? Belum apa sana itu, dipublish. Masih dolar kuning. Percaya hidung gak duanya. Oh, jelas. Sebenarnya ini tidak PC, cuma meminimalisir yang namanya nanti, ya, indonaku, temetuaku mengerti, makkeda jangan sampai ko mega nairu oksigen boros, makanya saya dibikin hemat. Begitu, Kairuni, begitu sulit lupakan Kairuni, karena Kairuni baik sekali. Begitu sulit lupakan Chelsea, karena Chelsea baik sekali. Tunggu dulu, Po. Tunggu dulu, nah. Mau ka dulu tutup pintu, bahaya. Aduh, aduh nih. Tunggu dulu, bahaya. Tunggu dulu, bahaya. Begitu sulit. Pinrang nyapa, Mbok? Iye, halo. Halo, Pinrang. Welcome. Barni wita bola. Iye, sappo. Ari, selamat bergabung. Thank you. Mega ladde sapatunna Ambo. Ah, sepatu paliging, paliging maneng kero. Begitu sulit lupakan Hairuni. Karena Hairuni baik sekali. Begitu sulit, sangat sulit. Oke. Thank you yang sudah tap-tap layar, sappo. Thank you. Muhammad aku. Barusan like 22 like. Nah, thank you semuanya. Bang Lukman, thank you. Selamat bergabung. Wajo menyapa dengan, iye, halo dengan anu, Wajo. Thank you. Ari, selamat bergabung. Thank you. Anak muda palsu. Vito, welcome. Sering-sering live saja, Ambon. Deng, Ayang Walet ini, jangan lupa follow-follow Ayang Walet. Ini Ayang Walet ini salah satu moderator. Lukman, halo, selamat bergabung, sappo. Kata-kata dulu, Ambone. Iye, kata-kata apa? Untuk perasaan. Aja mo mutaliwa mappoji, sappo. Lokka di canrimu. Pakko tappa pole abalae, nappa nasaleko di acco peddi. Puro lah.